Зачиняется. Наступный будинок. Завод Светотрой. Завод Светотрон. Наступний припинок – машинобудівничий завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – машинобудівничий завод. Машинобудівничий завод. Наступний припинок – мікрорайон Полтови. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – мікрорайон Полтови. Мікрорайон Полтови. Наступний припинок – Санта 54. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Санта 54. Автобус рухається по маршруту номер 2. Припинок Санта 54. Наступний припинок Рабиновая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Рабиновая.
Доступный припинок Пульковская. Осторожно, двери зачиняются. Доступный припинок Пульковская. Припинок Пульковская. Доступный припинок микрорайон Пулька. Осторожно, двери зачиняются. Доступный припинок микрорайон Пулька. Потребуйте проездные документы для контроля. Выход будет проводиться в раз первых дней двери.